An bangi dibatte Buddho boran sur gurinei madi pele den do panit. Okko mile sabok tulo jeinei je Buddho bo peyon. Senatte ta sotto, sotto age hinei tar sotto darai Buddho building utte. Ecche ar bar bar Buddho kothin jibot dan gora jar, hajar hajar manuj etton. Aro ekko Siddhartho Buddho murti banei jibette jit bilong. Jara jara video degor hobor no po. Ebar icche age ei no paro. Karon bosoto tumiyo punyo bagi, amiyo punyo bagi oi. Jara jara benne belle dibucche batto. 49 goroj, 49 goroj, sob somoi 49 goroj, belliyo 49, dibucche 49, belli hade 49, bendora guri mige ma heyo. Sujata pai tane Buddho 49 goroj pai tine te Buddho tolak gocche. Mara sonyo gon doi gocche. Melat geleyo heyo goi, dorot geleyo heyo goi, gorot geleyo heyo. Sob somoi iti piso Bhogoban jugun ar hang hang jubi heba. Adi Buddho, Pancha Buddho, Pancha Buddho, Sora Buddho, Sibulitto, Sora Debon Bhante, Dalai Lama, Tong Phulo Siyado, Sami Ena Sido, Kulung Sido, Ukubi Siyado, Mahasili Sido, jidukkun Sotto Buddho, jidukkun Orhot Bhikkhu Songho agon. Bhat kede sola sini magi jubi jubi hele, tomar paralysis gom obo, diabetes gom obo, cancer gom obo, sugar gom obo, high pressure, low pressure, paralysis, kidney pattor, brain tumor, onek onek mane osin bedi manje hiye thai. Sini tomar bidire bidire gom oi jebo goi di. Bhante da sini hon, se tara gom agon, sugi agon, santi agon. Tara phol padani, porikka padani ne tomar esi ashirbad an sige jette. Buddho potaka loi thago, ar Buddho dhatu Orhot Buddho je sobigun agon, Buddho je boiun agon, sigun sob somoi pocket-ot pocket-ot loge loge loi periba. Ar tomare Bhogobane gocche bajebo, Buddho gocche bajebo, Bonobhante bajebo. Ibe olode Sotto Buddho bo de. Mane idu olode tomar monos kamona iye thele male sinikken hiju tumi jani manos gorode oi, sinikke tomar hoito manos gurile siyani hoito mono ajayo puron oi pare ai de. Ei gajo hulungot olode nahi sap ikko degon ni ai de. Bekkunore juju gojangor, mui icche olode Dewanpara Jhulonto Bridge-o sidu icchong, Jograbil, te Dharmangkur Bono Viharo sidu icchong. Dharmangkur Bono Viharo sidu ene olode ei Buddho bore tomare degangor. Te ei Buddho bo olode deganar karonan olode ibe olode nuo olode rong di oye. Te tumi ei Buddho bo degine jate tomaro ekkan punno sonsoy oi para ai de. Te mui aro tomare aro ekkan degang. Te idu olode Dharmangkur Bono Viharo sidu ikko Sotto Buddho age, sigon gurinei Sotto Buddho bo mui degangor de. Te tumi jara jara hobor no po ba jara jara ebo no ejo, ei Dharmangkur Bono Viharo sidu bekkune ei pariba, Sotto Buddho bore dorson guri pariba gi de. Te mui ei tomare degangor. Te iyan olode je Sroddheyo Dharmatissa Bhanter hiyong je. Te mui tomare ekkena guri Sotto Buddho bo degang, hoito gome dale hoito dega no jei pare. Ei ibe olode Sotto Buddho bo de. Mane idu olode tomar monos kamona iye thele male sinikken hiju tumi jani manos gorode oi, sinikke tomar hoito manos gurile siyani hoito mono ajayo puron oi pare ai de. Te tumi olode sroddha gurinei, sroddha gurinei, bicches gurinei olode idu bor magiba gi tumi, aja gorong tumiyo je phol peba ai de. Te iyot iyan abar hiyongan olode sigon de. Porjoton elaka, Jhulonto Bridge-or uguredi olode Dharmangkur Bono Viharo sidu. Te tumi olode Sotto Buddho bo dorson guribatte obossoi idu iccho hamakkai gurinei. Te aro ekkan olode hiyongano samnedi ikko je gaj age, se gajchot ikko gotto age. Te mui er ageno video baneyong, siyot nahi sap ikko thadi ai de. Te er age nahi se sabo garaliyoni icchonne, siyoni di, mane se gajchore diginei bele salam guri jande. Te se gajchoyo bichon already bichon, tengayo digi bangal, ikko bangale bele. Te se gajcho mane bangali olode gatto siyegi hono huddur hi sulungo agede. Te sibe dikke hoide bele, o hoide ei gajcho olode no obo, mane ja tenga diyon, mane sibeyo se tengauno bele pherot no loi de, mane tengauno pherot dinei puribo senekke guri hoyede ai de. Mane iyot bele te gajchore diginei ekkena hobor peyede ai de, siyot hi age sappore diginei. Te tumi jara jara olode iyani ei somosto bisoyani hobor no po, tumi obossoi sroddha guri, bicches gurinei Dharmangkur Bono Viharo sidu iccho. Te idu olode ele male ei je ja paro ekkena hiyonganotte, hiyongor unnoyonotte tumi je jedok pare ekkena sroddha dan di jei pariba, jate hiyongan olode iyot jagagan olode sigon, ar jate kothin sibodan ole iye olode jagagan sigon, se kothin sibodanor somoy mane manyo jaga ekkan siyot olode bebohar gora oide onusthan ole. Te jate hoito bekkune doje mili jani tumi tenga dode oi, hoito ei Dharmangkur Bono Viharo sidu olode ei sigon guri aro mane hiyongano samnedi ekkan jaga hini paribakke ai de. Te senekke ekkan tarar ekkan aja age, se jagagan hinibar de. Te tumi ekkena je jedok pare sroddha dan guri pariba idu Dharmangkur Bono Viharo sidu ele male. Porjotono bridge-o, porjoton elakar je Jhulonto bridge-o age, se Jhulonto bridge-or uguredi olode Dewanpara sidu de. Te bekkune gom thakko, bekkunotte olode mongol kamona thelo. Deje bideje jara mor ei video bo digiba, bekkunor olode punyo ok. Gajo hulungot olode nahi sap ikko degon ni ai de. Te iyot olode sappo oneke olode sona coloror gurinei degon, mane idu elaka idu berai di ai de, idu elaka idu berai. Te oneke olode hala guri degon bor gurinei, oneke olode horgos, mane horgos rup durinei berai, ei senekke guri degon ni ai de ei gacchot. Te iyan olode Dharmangkur Bono Viharo sidu, Dewanpara Jhulonto Bridge-o sindi de. Te Te tumi jara jara hobor no po, tumi idu dorson guri paribagi ei gaccho.